Mrs. Witt, Marsh Knight sydd nesaf. Ond beth ar y ddead gallu ni ganu amdani? Mae'r jog wedi mynd yn segur erbyn hyn. Beth? Y jog nag ydy neb yn gallu dweud ei henw? Yeah! Ond grandewch, Mrs. Witt, Marsh Knight. Beth yw ei henw? Mrs. Witt Woosh Bish? Na! Mrs. Wish Wish Bish? Na! Mrs. Whitsland's Knits? No. Mrs. Dungeons and Dragons? No. Mrs. Whitmore Jackson? Afternoon tea lovely man now? No. Sorry, Miss Washing Machine. My Mrs. Wishy Washy shower house dweud. Felly dyma fe. Hit it, Mrs. Williams. Wishy-washy, scrub burn and took easy. Wrth meddai mochyn rydw i wrth fy modd yn rolio mewn woods. Ond pwy daeth heibio, ond Mrs. Wishy-washy, I mewn i'r twm bati. Wishy-washy, wishy-washy, scrub burn and took. Wishy-washy, wishy-washy, scrub burn and took easy. Wishy-washy, scrub burn and took. Wishy-washy, wishy-washy, scrub burn and took easy. Ble mae Mrs. Williams canu a Mrs. Dawes? Mae hi wastad yn colli. Maen nhw yn senno QVC yn cael makeover. Helo, Mrs. Dawes fan hyn. Dwi am rhaid makeover I Mrs. Williams. Beth am ddechrau gyda bach o mascara. Blusher I ddod â bach o liw i'r bocau na. Lipstick yn barod I gysanu. Eyeshadow llachar I paratoi ar gyfer y holl clybio rydych chi'n gwneud yn Llundain. Ti'n barod? Amser I newid y Chanel. Beth am ffilm bach parau sydd mlaen?
Hobbit said he knew. Tell my Mrs. Alma, Miss Lovelock. Dennis White, they're really small teachers. My stall was our Shanna the Mouse. Edric, Mrs. Parry. We went day after court Star Wars map based on Harry Potter. Holy cricket, it's Sean Potter. Did he hwn him yn gweithio? Gordon Bennett, mae'r crochan ma'n rydrwm. Mae angen sawl crochan bach i dal mwy di amser cinio, llawn mwy o ffeithiol. O Quidditch, mae arwynebedd y crochan yma'n anghywir. O Dumbledore, mae rhywun wedi chwydu ar y crochan. O Hufflepuff, mae dy ysgyw wedi torri. Pwy sydd ar gael i helpu Trisio? Can we fix it? Bob the Builder. No, we can't. Ydych chi angen help? Oh, mysteries. Diolch, Mr Rees. Reit, mae well i fi mynd nôl i platform 9 3/4. Pwy ydych chi'n gyda hynna, Mrs Roberts? Ni gyd yn gwybod beth y gwydodd y tîm mewn IKEA. Speeding through the Alps, chucking all the furniture she could into the trolley. Down aisle 9, there Mrs. Wobbett goes. Oh, wait. Oh, no! She's flying straight into the shelving unit and knocking other people over! True story. This is on a channel Nessa. Mrs. Davis and Mrs. Parry. Mrs. Davis, fel o'ch chi'n gael yn ymwneud o gwmpas yn y tai bach. Dim problem. Neu ddelio ar sefyllfa o ganlyniad i'r ffaith mod i'n gwylio llwyth o witty hot dramas. Mrs. Parry, mae rhywun wedi dod yn neud o'r gofod. Dim problem. Mrs. Davis, mae yogurt rhywun wedi ffwydro. Mrs. Harry, mae rhywun wedi bwmpio ei pen ar ei stôl. Galwch am Mr Rees. Ydych chi angen help? Mr. Rees! Beth sydd ar sianel ein tybed? Kardashians, a maen nhw wedi darllen. Mae dwy chwaer newydd gyda ni. Dwy'r chwaer sy'n caru trash TV.
Fi yw chwaer arall, Mrs Calwen Kardashian Penny. Chwarae gitar a piano, mi oeddwn ni arfer bod mewn band. Dwi'n barod am y sioe ffasiwn, ond beth yw wisgo? Triplo i'r galeri. Hwn? Na! Hwn? Na! Hwn? Ooh, say yes to the dress. Golau, cerddoriaeth, pout, selfie, y catwalk. I'm Rutch. My cyfres newydd o Strictly ymlaen. Arriba! Arriba! Ac yn dawnsio mai... Mrs. White! We were dance! What?